iɛeyyu ur yettaɛdaz, ur iɛeyyu ur yettaɛdaz. Yeṭṭenṭun yettnagaz, yeččeqlil d teljudit, yeččeqlil d teljudit. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz. Ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya bergaz. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad t-ḥerzeɣ. Bergaz ɣef argaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, d kulci-w d lɛezz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Gar iḍebsiyen yettɛawaz, ma itett alamma yettwaɣ, ma itett alamma yettwaɣ. Annaɣ a Bergaz! Bergaz mačči kan d isem, kulci-nnes d lexṣem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Krim-nni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem, ur yefhim ur ifehhem, d ṣṣameṭ d amqennin, d ṣṣameṭ d amqennin. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Čaqlala d umdebbaz, čaqlala d umdebbaz, ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya bergaz. Ya bergaz, vive Teljudi. Aḥeqq Rebbi ma d tura d-rriɣ ddehn-iw. Amek tilivizyu-nni akken i wen-tt-id-ceggɛeɣ si Fransa i tt-mazal? D'ailleurs, ula d l'étiquette-nni mazal ur s-tekkisem ara. Ma tenniḍ a mmi, ɛni nettceɛɛil-itt kullec? Ma necɛel-itt, necɛel-itt yiwwas i ssmana. Baba-k, yezga di jmaɛt, neɣ atan ad d-ijemmeɛ isɣaren, yetteddu ccemma, ad ten-yesserɣay, d ayagi ccɣel-is. Ma d nekk a mmi, yesseɛya-yi ccɣel n wexxam akked win n lexla. Yerna tura ula d lxaṭer ulac. Ah, ya yemma, yerna acḥal tikkal mi ara m-d-ssawleɣ, qqareɣ-am ttḥadar iman-im, ur ḥerres ara iman-im di ccɣel n berra. Ma d tigad ihenna a mmi, d nekk i s-yennan i baba-k ur s-d-tekkes ara, ugadeɣ ad texṣer. Yerna fell-as Rebbi ɣer s-d-nerna ttecbaḥ ɣer tilivizyu-inna. Nniɣ-ak a Sɛid a mmi, yemma-k ulac lxaṭer. Yettili kan ɣef lweḥda, mi ara d-iɛeddi lmuselsil-nni neɣ amek i s-qqaren, widak-nni yesgarayen akken i s-ibeddi, widak-nni yessen aṭas n trisiti. Nniɣ-am a Faḍma yelli, ruḥ, ruḥ sexsi-tt, ya nqeṣṣer nekkni, ya tqeṣṣer nettat. D'accord, papa. Akken i k-yehwa. Ula d nekkini ferrǧeɣ plusieurs fois lfilm-agi. Et voilà, c'est fait. Texsi. Texsi. I tura sefhem-iyi-d yiwet n lḥaǧa. Ayɣer i tessawaleḍ Faḍma, nettat isem-is Luzyane? Non, maman, c'est pas Luzyane, c'est Josiane. I tura a yelli Luz, kif Ḥemmu, kif Temmu. Ma d Faḍma-yagi-nni d aqdim lqedem am netta. Nniɣ-am, Teljudi. Ay qqers akk uẓeṭṭa. Ha-t-an ula d kemm yeɛreq-am almi t-id-tqeɛɛed. Ma d agla d Josiane-agi neɣ Luzyane. Anwa axir? D Faḍma neɣ d Josiane? Nekk mi sliɣ wala-agi Faḍma ad t-cerbeɣ. Xaṭer yemma-k ad terḥem ɣef waṭas n lbaṭel i tesɛedda fell-i. Ixir Josiane d lamuda. Lamuda, ur walaɣ ara acu yellan deg-s d lamuda. Isem n Faḍma d isem n yelli-s n Nnbi, ṣalla ɛlihi wa sellama. Wa sellama. Isem n Faḍma n Sumer. Ur ttaɣ ara awal a yelli. Ad d-ittaf tasebba d isem n yelli-s n Nnbi, ṣalla ɛlihi wa sellama, akked Faḍma n Sumer. Netta iḥemmel-it-id yaddin axaṭer d isem n yemma-s. Ih, d isem n yemma, ih. Ih, tɛawdeḍ-as-id, d isem n yemma. D nettat i d-yesɛan, d nettat i d-yesɛan icelɣumen-agi. Nettat i d-yesɛan icelɣumen-nni. La tt-iṛḥem Ṛebbi. Lumeɛna, lukan ur yi-tkellex ara, nekk ǧeɛleɣ d aḥemmel i yi-tḥemmel. Ziɣ mi yi-twala ḥerceɣ, ɛewjeɣ, tewwi-yi-d ad cerkeɣ fell-as. Ilaq, a kul ṣṣbeḥ, ad truḥeḍ ɣer uẓekka-ines, ad s-tedɛuḍ, ad s-tiniḍ: "Ig Ṛebbi iɣsan-im di ṛṛeḥma." Axaṭer amer mačči d nettat, tili aql-ikem i tbureḍ ur tettiliḍ ara da. Ad bureɣ axaṭer myebṭan. Lumeɛna, ad tt-iṛḥem Ṛebbi ɛla kulli ḥal. Lumeɛna telzem-ik parti meqqren. Ama yesɛa sseɛd-inu taqcict, ma terriḍ isem-is. As-isemmi, axaṭer d setti-s. Anwa i iɣiḥ? C'est bon là. Arrêtez de vous chamailler, hein. C'est vrai, papa. Je suis d'accord avec toi. Isem-agi n Fatma, il me plaît beaucoup, hein. Yeɛǧeb-iyi. En plus, même en France, ḥemmlen-t aṭas, parce qu'ils disent que tamrabeḍt, ça s'appelle Saint Fadma. U yerna Faḍma-agi tdawi aṭas les malades. Et je crois que c'est vrai, hein. Hi, Faḍma-agi, nekkini d ul-iw i tesseḥluy, d ul-iw i tesseḥluy. Ha-t-an tura. Ṛewwet akka, ha-t-an yeɛǧeb-as. Hi, taǧudit, hi, taǧudit. Ula d tislit i tefka fell-am afus. I kečč a Sseɛdi, a mmi, yeɛǧeb-ak? Acu ara wen-d-iniɣ nekk a baba? Ma ihwa-yawen semmit-as Faṭima, ma ihwa-yawen Faḍma, ma ihwa-yawen Werdiya, Ḥeǧǧila, ay akken i wen-ihwa semmit-as. Nekkini, le plus important, c'est que tettemsefhamem. Nettat, teɛǧebem-as, kunwi teɛǧeb-awen. D ayagi i d ṣṣeḥ ɣur-i nekkini. Dis papa, ad k-d-smiɣ un peu du thé ou que kalbellouz, sinon je te prépare un café. Xaṭi, xaṭi, nekkini kafi ad t-sweɣ dihin, i usawen-inna. Ma d latay dayen, ma d qalbellouz d kunwi. Nekki tura d nnuba n ccemma. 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 Ay li baba n Bergaz, ay tegrudi aqerruy-is ccemma. Ça dit, qu'est-ce que ça veut dire groder ? C'est un mot en kabyle ? Ça veut dire la drogue. Ça dit, tu m'avais pas dit que ton papa se droguait, hein. Mais t'inquiète pas, c'est rien du tout. En fait, c'est de la chique. Ah, d'accord. Smir-as, smir-as latay i temɣart-im, smir-as. Maman, tu veux un peu de thé ? Nekkini ur tesseɣ ara latay. Ula asmi ara mmteɣ ad ttḥermeɣ, ur tt-id-tessewwayem ara. Ihi, nekkini bɣu neɣ qqim, ar ad sweɣ d latay. Amer kečč ara yemmten d amezwaru, sweɣ latay. Tura s-tenniḍ ur tesseɣ ara latay. Ad k-steqsiɣ a Krim. Sseɛdi, mmi-s n Bergaz. Ih. Tidet yusa-d si Fransa. Yusa-d si Fransa, yewwi tameṭṭut, yerna-d takeṛṛust. Allah ibarek, Allah ibarek. Wallah. Ih, dayen, Bergaz-nni maɛac ad d-iffeɣ seg uxxam. Ih, ad teqqareḍ mmi-s yusa-d si Fransa, rnu rebɛa n tilivizyu dɣa tefra. Sa mazal ad d-iffeɣ, ih. Akka tura ttqeṣṣireɣ netta d mmi-s, ala akka tiqaqacin i s-d-yewwi si Fransa. Ay, lkwaẓ acu n lerbaḥ i s-d-yewwi. Din i lliɣ nekkini, walaɣ kullec s tiṭ-iw. Wallah. Amerẓeg-is, amerẓeg-is. Ihi ussan-agi d Rebbi leḥnak. Leḥnak kan, yah. Akk aẓ imustac-ines acu ara awḍen. Ɛeslama a Belq. Mazal-ken, ya? Yuɣal-awen Bergaz akka si lɛacut. Ad ǧeɛleḍ yeṭṭef-d izem seg umeẓẓuɣ. Assalamu alaikum, ṣaḥ fṭurkum a Krim. Ṣaḥ fṭurkum. Bergaz, Bergaz. I tura acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? I tigi mačči d tismin? Ha? Yusa-d mmi-s si Fransa, labud ad yefreḥ ay aḥbib. Awa keččini, d tismin ad k-yenɣen. Wellah ar d tismin ad k-yenɣen. Ih, tuɣaleḍ-iyi d tismin. Ṣafi, mazal usmeɣ ɣef Bergaz. Ala ula d kečč ad asmeɣ fell-ak. Ad asmeɣ ɣef waki. Ad asmeɣ akk fell-awen tura, akk i sin. Iyyan, iyyan ad nruḥ. Ẓiḍ ma ihedder wagini, ad s-tiniḍ sṭuṭuf ukurdun-nni daxel lmux-iw. Iyyan, ay. Ih, ruḥ, acu i tettqabaleḍ? Ay abergaz, ur yettbeddil ara. D win, d win, yusa-d mmi-s si Paris, neɣ yuɣal-d si Lezzayer, neɣ lhedra-nnes ala ɣef lmakla. Seksu s tɣeddiwt, taberkukest, abelbul, abeɛda ibawen. Nekkini ɛyiɣ i lqelyan-ik, ɛyiɣ i lqelyan-ik. Yya nɛeddi ad nsew lqahwa. Yya, yya. Bergaz. Allez. Wexxer asebbaḍ-ik akken, wexxer-it, qrib ad t-id-terreḍ ɣer daxel n lqut. Oh, ur ẓriɣ acu i d-itteqqsen. Leǧnun ibeɛliyen ala k-id-itteqqsen. Ad ig Rebbi d kem, kem. Mi d-neṭqeɣ, xedmeɣ lḥaǧa kan. Eh, bezzaf-ak! Ini tura, d acu ara ɣ-d-tsemmeḍ i uzekka? Ma nniɣ-am-id cuhwa, taberkukist, neɣ abelbul, cuhwaɣ-ten. Ɛad ma tella kan ciṭ twaract n wudi, ad yeḥlu umuḍin. Ya ta Lǧudit, ya ta Lǧudit, amek ara txedmeḍ i wergaz yecban wagi? Di leɛnaya Ṛebbi, ur iyi-tenniḍ. L'estomac-inek, werɛad texdim irkelli-inek, kul akk i tesḍalleḍ, ad txemmimeḍ i lqut uzekka. Ih, leḥseb yugar leqḍa. Ih, ad xemmemeɣ i uzekka, ih. Acu a yemma, dagi yesɛa lḥeqq baba. Qqaren-ak Iṛumyen, prévoir, c'est prévenir. Ad k-yeɛfu Ṛebbi a mmi, cwi telliḍ dagi a Saɛdi. Hatan, hatan ziɣ di Fransa, ẓriɣ d acu heddreɣ dagi. Teẓriḍ keččini aɛebbuḍ-ik annect ucekkaṛ. Ma nsers-ak-d iɣiɣden, ad ten-tɣeẓẓeḍ. Yerna ttweḥḥiteɣ di Sidi Ṛebbi. Taqemmuct tesseblaɛ, taqadumt tessexlaɛ. Ah non, maman, hein, c'est bon, laisse papa tranquille. Meskin yeɛya avec le ramadan, et toi, t'arrêtes pas de crier. Ttsuɣu, ttsuɣu fell-as. Ah, c'est trop, hein. Ẓeḍ a Josiane a yelli. Ḥemmleɣ-kem. Qqim kan ḥemmleɣ-kem. Winna, amar-inu nekkini. Kemmini kipi kan deg urgaz-im. Ah, ya yemma, efface tranquille a Josiane. Ur ẓriɣ belli tḥemmel ara isuɣan, teẓriḍ? Ihi, ad taɣ tannumi. Nettat yesɛan baba-k d amɣar-is. D aǧadarmi. Ya, a Faḍma yelli, am yeɛfu Rebbi. A teẓriḍ, a Tarjudit. Ad wagi i yesselḥuyen wagi. Wagi d aréservoir-ines. Melmi yeččur wagi, aqerru imir ad ixeddem. Twalaḍ akk wagi i d-isnulfan akkagi tira aɛuri? Ur tent-id-snulfan ara alamma yeččur uɛebbuḍ-nsen, ixeddem uqerru-nsen. Ala wid i d-isnulfan tira aɛurin, xeddment akter-nsen. Tfehmeḍ akka lxaṭi? Amer ur ṛwin ara, ad d-snulfun. Ah, ya baba, Iṛumyen, la tetten i wakken ad kksen laẓ. Maca nekkni dagi ntett i wakken ad neččar aɛebbuḍ-nneɣ. Ya, ihi ur ttekkren. Ihi, imi i tḥerceḍ akka tfehmeḍ akk lecɣal-agi-nni. Imi yeṛwa uɛebbuḍ-ik, ini-d acu kan tnaɛurt-agi d-tesnulfaḍ. Acu tnaɛurt i d-snulfaɣ? Ih, xeddmeɣ ccemma. Ih, dagi teskiddibeḍ. A mmi yeskiddib, asmi ddiɣ d teslit tamecṭuḥt ar dagini, ufiɣ-d yemma-k ɛziz Faḍma, ad tt-yerḥem Ṛebbi, tettezzen ccemma i jeddi-k, yeḥfeḍ ar ɣur-s. Ih, ḥefḍeɣ ar yemma, d yemma. Ih, yerna ccemma mačči d tinaɛurin. Mazal, ad uɣaleɣ ad snulfuɣ, skud ur nemmut, rrbeḥ ur ifut. Ala. Awal ya ḥbib. Hada iqleb lezwal. Kan. Yerbeḥ. C'est bon. Yerbeḥ. Ṣaḥit. Nekk awal nniɣ-ak-t-id, wellah ma iɛawed ad d-iffeɣ seg uxxam. Lameɛna am akken k-qqaren, amectaq leɛmer n rrbiḥ, anda yedda yettberriḥ. Fhem-itt neɣ eǧǧ-itt. Ad k-fehmeɣ, ẓer wi ur nefhim ara ma ad fehmen awal. Keččini tfehmeḍ, tfehmeḍ abeḥri i tfehmeḍ. Dub. Kečč ur tefhimeḍ, ur tessefhameḍ a Krimmu. Tesliḍ-as acu i k-d-yenna? Maɛlic, maɛlic. Asmi ara yeɛyu uradar, ad fehmeɣ ula d nekkini. A nekk d aradar, kečč d les impôts. Kra n win tiwiḍ akk ixelleṣ-itt a Krim. Lɛerc-id ara taḥjur swaswa kan a Dda Belqasem, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ic, acu i k-id-yecmen diɣen? Aẓem-d kan lqahwa-inek, aẓem-itt. Sɛiɣ lḥeqq ad d-iniɣ akken i k-yehwa. Am akken i s-yenna winna, am akken yewten a Faḍma-nneɣ d Muḥend-nni. Bon, avant que j'oublie, hein, je vous ai ramené quelques trucs, quelques cadeaux, et j'espère que ça va vous plaire. Ah, atan a Faḍma, yella lemmi tura d-tufiḍ ccɣel iṣeḥḥan. Awi-d, awi-d, ar wala acu i d-tewwim. Xir lehdur-a akk ur nesɛi ara lmeɛna. Je vais commencer par maman Tadjudit. Regarde-moi ce que j'ai ramené. Tadam! Ah, tɣelṭeḍ, tagi d taqemǧet. Ihuh, ur tesɛi ara ifassen. Non, maman, c'est une très belle jupe. Et en plus, c'est très à la mode. Eh, Josiane, ur ẓriɣ ara melmi d-tuɣeḍ tagi, tu m'as pas dit. Ah non, ça ne te concerne pas. Tagi, ccɣel n tlawin. Ṣaḥa. Lumeɛna ay d-ittun ur ttxaḍen ara dagi. Non, maman, elle est faite comme ça. Tagi, c'est une fente. Lukan tusa-d comme ça teɣleq, ben, tu pourras pas marcher. Ad teɣliḍ. Elle te plaît, hein? Juste que... D lǧudit, d lǧudit. Lukan ad telseɣ la jupe-agi, ɣa yi-tawi tlawin n taddart d awin. Ad tili txaḍ lkettan uṭercun d la jupe. Tagi tefk ɣer ḥemmama-nneɣ. D nettat i iḥemmlen lecɣal-agi. Ya ma tamɣart. Sakari ḥemmama. Tinna, xdem-itt tasumta. Baqi la tesɛiḍ lḥeqq, yeḥma lkettan-agi-ines. Ad s-rreɣ lastik sya, ad s-rnuɣ wayeḍ sya, ad s-rreɣ tasumta. Tasumta? Mais maman, c'est une marque, regarde. En plus, je l'ai payée très cher. Oh, acu marque très cher-agi? Awi-d ad m-d-sfehmeɣ, awi. Tagi. Ma as-texdem temɣart-im lastik sya, ad s-ternu wayeḍ sya, akka après, ad s-texdmeḍ akken ad teṭṭseḍ sufella. Lɛali-tt. Après, akken i twagi, d rriḥa-inem, ad teqreb ar wanzaren. Ad kem-id-nettmekti, ad kem-id-nettmekti. Ax, ax, xdem-as lastik. Sadi, ils sont bizarres, tes parents. Ah, là, ça me regarde pas. Bon. Acu kan nniḍen i d-tewwiḍ akka tura? Je t'ai ramené quelques tissus, hein. Ah, wigi tɛeddan, yella, yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa, yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. Dɣa s-fkeɣ taqendurt akked lfuḍa i ḥemmama-nneɣ. Ulac ḥemmama. Ayɣer ur s-ttakeɣ ara ḥemmama? D Sseɛdi i tent-id-yewwin. A Sseɛdi-nni d mmi-k weḥd-k, d mmi ula d nekkini. Ḥemmama nniɣ-d ulac, ulac. Nniɣ-ak ad s-fkeɣ i ḥemmama-nneɣ taqendurt akked lfuḍa, ad s-rnuɣ tayeḍ i Faṭima tameṭṭut n Belqasem. Oh mon Dieu. Acu d akkagi, waqila yewweḍ-d contrôle. Aw, contrôle. Ah, ttasen-d ɛli les contrôleurs dagi. Nniɣ-ak-id yewweḍ-d contrôle. Wigi ɣelben la police, ɣelben contrôle. Jmeɛ, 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 jmeɛ. La police? Ur jemmeɛ ara. Ǧǧet-ten dagini ad zuxxeɣ. Semmi. Ah, Faṭi, kecmet, kecmet. Degrit-id telli. Mselxir fell-awen. Ɛeslama-inem a Faṭi. Iyya, qqim. Qqimet, aẓ-d akka a Josiane. Bonsoir. Ɛni sɛant inebgawen a Lǧudit? Ɛeslama-k a Sseɛdi, a mmi. Allah yesselmek. Ur kem-yuɣ wara a Faṭi? I warrac, ça va i llan? Wellah ar a mmi, ar aql-iyi-d ar da. Aha, lxir kan. Yesserfa-yi Belqasem. Acḥal ayagi ttḥawadeɣ, ad yi-d-yaɣ taqendurt, lfuḍa yakk d tpantufin, yugi. Aha, tura d ayen isehlen. Atan Sseɛdi-inu akked Josiane, Allah ibarek, ččuren-iyi-d aḍellaɛ, am fkeɣ taqendurt, am rnuɣ lfuḍa. Nniɣ-ak a Sseɛdi, mmi, kker ad nruḥ, ad neǧǧ ssuq tlawin. Yerbeḥ, ih. Aya, Ḥemdullah, ma telliḍ bxir. Aya, à tout à l'heure. À tout à l'heure, ma Marie. Ruḥ di lehna a Sseɛdi. Fi laman. Ata Lǧudit, ala m-d-iniɣ kan ṣṣeḥ. Argaz-agi-inem ikreh-iyi, ikreh-iyi. Mi d iyi-yeẓra, ad texbuḍ texbabeḍ. Ur ẓriɣ acimi, acu ad as-xedmeɣ. Ay, ya Faṭima, daɣen ad tqarneḍ kemmini d urgaz. Akka i iga. Terzem-i tkeffart. Ar as-turew tfunast i yemma. Nniɣ-as ad as-d-awiɣ cwiṭ berkukes, ad as-d-rnuɣ cwiṭ pudi, ma tura ma yečča-t akka. Ah, ur xeddem ara akka. Ur qqaren ara bergaz. Teẓriḍ, d aqemmuc-is kan i iheddren am tqabact. Ul-is zeddig am waman. Aḥid. Six. Ça va, لاباس؟ السلام عليكم. Tasusmi. Mazal qleb luz a Lwennas? Mazal. Yella le jus, yella lgaz, yella latay? La, la, kul lxir. Wid asen-ččen ass-nsen kif lqasma ixelṣen. Ass-a s tecraq. Ah, ya Dda Belqasem. Ɛeslama-nnek. Ça va? Ad teffeɣ fell-ak Fransa, trebbaḍ leḥnak a Saɛdi. Aqareb-d, Allah ibarek. Allah ibarek. Ass-a kan arǧa. Lameɛna ass-agi mačči kečč ara ixelṣen, d nekk ara ixelṣen. Nnu, d Belqasem ay ixelṣen, ulac awal. Ah, ya Dda Belqasem. Ǧilan ad ixelṣen, ass-agi ferḥeɣ imi walaɣ arrac n taddart-iw. Walu. Ah, ya Dda Belqasem, quand même. Dayen, yenna-d walu seg walu. Ziḍ a Saɛdi, ttqadar baba-k, d taɣawla i dadda-k Belqasem. Ah, d amek ur ɣer ala. Ad tafeḍ ɛni yeṭṭef-d rappel nniɣ ass-agi, meqqar ad ixdem lweɛda. Yeṭṭef lweɛda meqbulen. Ya, ki Dda Belqasem ass-agi. Ad d-lawa partie n diminu. Ay, yerna ad leɛbeɣ contre-k, nekk ad leɛbeɣ akked Rabaḥ. Kečč xeẓẓer-d arfiq, tura ma tesɛiḍ arfiq. Iwa arfiq-ik. Ah, wa Ɛacur si teqsiṭ, teqsiṭ ass-agi isenɣ lqahwa f userwal-is, iruḥ ad d-ibeddel iceṭṭiḍen. D laqas d bassas. Bon. Attan hi teqqel blus, ɣur-k a Lwennas. Tebɛ-iyi-d ar dihin, s latay, ya. Ya tihi, ass n leftriḥa. Aya, Dda Remḍan, amek i tettiliḍ? Ça va, zik, ça va, keččini labas? Mebṛuk, ça va. Akka, hni Ṛebbi, akka, hni Ṛebbi. Ça va, akka, wala? Allah ibarek. Ça va, keččini? Wala, wala. Ah, tewwiḍ akk Remḍan-agi iman-ik, ha? Ah, ça va, di Fransa, di Fransa. Akka. Ça va. Aya, Meḥsen. Wala. Ṣaḥa fṭurkum. Ça va cwiya? Labas? Axir fell-awen akk dagi. Ṣaḥa fṭurkum, ah, ça va cwiya? Ṭلع كلشي لها. Ça va, labas? Axir fell-awen. Ṣaḥa fṭurkum akk dagi. Ça va? Fell-awen, labas? Ṣaḥa fṭurkum. Ça va cwiya? Wallah ar tt-ttuɣ, semḥ-iyi a Bergaz, ad k-tt-in-awiɣ. Atta dagi thegga, atta. Atta dagi. Tura ɛeddiɣ ad neffeɣ ukunṭur, ad k-tt-in-awiɣ. Arǧu kan dqiqa. Ah, سلام، سي سعدي، واش راك؟ Ça va, ça va، سعدي، ça va؟ Ça va. Ça va, keččini labas, akka, wala? Ça va, الحمد لله. الحمد لله، عسلامك. الله، ça fait plaisir. الله، الله يفرح المكان ولا علاش ما تعرضيتش، طوح، معليش. Bien sûr, ad nservi, bien sûr. يعطيك الصحة. هيا، هيا. كاين خميري ثلاثة، يا. يا ربح، ثلاثة. تاكي بركاز ما تمرضش. بركاز، بركاز، يعطيك الصحة. صحيح. Ata Lǧudit. D tagi i d-yewwi Sseɛdi. I tagi d tislit-iw, Allah ibarek. Bonsoir, Nana. Comment vas-tu? Ɛeslama. Ay axeṣṣar-iw, tečča-tt dayen. Isem-is? Isem-is Luzyan. Ah non, maman, c'est pas Luziane, c'est Josiane. Isem-is Josiane, Josiane. Ata Lǧudit. Asma yana di Fransa, Ǧuza. Annaɣ a Faṭima, mačči Ǧuza, Josiane. Ah. D tamelḥant, Allah ibarek, d tasekkurt, ah. D ṣṣeḥ. Deg uqadum lhar tesker. Ma d tiqjirin. Atan am tidak-nni ṭaɣaṭ. Skabiti. Qu'est-ce qu'elle a dit, maman? Skabiti, j'arrive pas à comprendre. Am teqqar tcebḥeḍ aṭas, aṭas a yelli. Ih. Ma d kemmini a Faṭima? Nniɣ-am, icqa-k uḍar ma yeɛwej, ṣṣeɛd-ik thelwiḍen. Merci beaucoup, Nana Fatma. T'es très gentille. Annaɣ a Lǧudit. Yezga-yam ṣṣerf ɣef uqemmuc-im. D kemm i d-izwaren a Faṭima. Je t'invite à boire du thé, ad tesweḍ latay, ackit. Ou yanu, du kelbelouz. Ah, le kelbelouz, hein, il est très bon, hein. Goûte-le, ouais. Ɛreḍ-it. Nekk a yelli latay-agi tasemmaḍt ur ttesseɣ ara. Ma d wagi kan ad ččeɣ, ad ruḥeɣ ɣer sbiṭar. Awi-d akka tura ma ur m-hwin ara. Ah, attan ṭṭabla dagi, sers-iten. Ama Sseɛdi-m a Lǧudit. Ama Sseɛdi-m, ama Sseɛdi-m. Tesɛiḍ s anda ara tetterzafeḍ, ur tesɛiḍ wigad i d-yettasen ɣur-m. Lukan ur kem-ḥemmleɣ ara Faṭima, am iniɣ leɛma deg wallen-im. Ini-d Allah ibarek. Sɛiɣ ɣur ttruḥuɣ, sɛiɣ wid d-yettasen ɣur-i. Ula d kemmini, ncallah, ad tejbeǧ yelli-m, ad tawḍeḍ deg wallen, ad tesɛuḍ dderya, ad d-tasen ar ɣur-m. Ana bab lqaɛ. Ah, très. Ṣafi a Krimu, yiwwas i iruḥ ar Lezzayer, tḥesbeḍ d argaz xir n wiyaḍ, yak? Aha, ah. Ṣafi, mi ččaɣ ciṭuḥ lqebluz-agi-inek, ṣafi, ay d-yenna akken i k-yehwa, neɣ amek? Waqila. Illa a Krimu, axerṣum netta iruḥ ar lɛaṣima. Axerṣum netta iruḥ ar lɛaṣima. Ih, mačči am keččini. Teqqimeḍ dagini i taddart, ad tettawiḍ tettarraḍ, am tyaziḍt-nni n temɣart. Ana ad tgerger, acu yellan? Acu yellan? Zla bien, wass ad tɛedda a Bergaz. Ah, mačči tuka twaliḍ qelbluz-agi. Lukan ad twaliḍ lɛaṣima-nni keččini. Ya wallah, ma teffiɣeḍ si tewwurt. Win ak-d-isellen akka truḥeḍ ar Lezzayer, dɣa lɣaci dɣa d ṣṣeḥ. Ussan-agi tesɛeddaḍ akka i Lezzayer, gar usur. Lhedra-nnek ala f lmakla, ala f uɛebbuḍ. U yerna daɣen, mačči d udem n lɛaṣima. Ama acu i tqelbluz-agi? Ečč, ečč, ečč. Di lxaṭer n Dda Belqasem, awi-d yiwet tqelbluz, timi d netta ad tt-ixellṣen. Acu ara ččiɣ a Belqa? Nekk azgel-inu acu ččiɣ? Belqasem itett ɣef ṣṣḥur. Yah. Ad tqelbluz, amḥaylek, amackit. Ḥatta Lwennas. A Lwennas. Naɛam. Awi-yas-id zlabya, awi-yas-id. Zlabya. Ah, tout de suite. Acu n tout de suite, akken i k-d-nniɣ. Xas ǧǧi-tt dinna, yekkes-itt ṭṭbib dinna. Yekkes-itt ṭṭbib. Ihi, sew xerṣum lbici. Mudaṛ, win ad yis les gaz. Les gaz. Les gaz, ih. Ihi, qim. Wa Dda Belqasem. Acu, aha? A lweɛd bninet ma yečča bab-is. Ouais. I keččini teččiḍ neɣ mazal? Qqareɣ keččini ma teččiḍ neɣ mazal? Aql-i setteɣ. I dɣa susmi. Twalaḍ, mačči akken axir. Awtet tiẓidanin ɣef yiman-nwen, wtet. Wa Dda Belqasem. Teẓriḍ, win ak-yinin ass-agi ur ččiɣ ara yeskaddeb. D anekkar lxir. Ula d nekkini rnu-yi-d yiwen uqerbluz, aql-i ur ṛwiɣ ara. Ɣur-k taḍar dagi atan yekfa. Safi si. Ur tettu ara zlabya, a Lwennas. Zlabya. Agi kkes snat tqelbelluzin, anta waydi ad ṣeḥra yis-sent. Tagi d la commande. Awi, awi. Wa Lwennas. Ala. Nniɣ-ak, dommage ur txeddmeḍ ara ayaziḍ. Akka d-yesseww timellalin. Awa xaṭi. A timellalin n Belqasem ara ɣ-id-yawin tikcal tiyuzaḍ. A ula ttarunt ara taggara-ki déclarint la grippe. Aql-i ad ruḥeɣ. Bah non, Nana, tu restes avec nous. Ugadeɣ ɣef yelli, yernu kun ad d-yas Belqasem ur yi-d-yettaf ara, d amcum-iw. Lameɛna, ad rnuɣ cwiṭ. Voilà, ça va nous faire plaisir, hein. A ta Lǧudit. Ad ruḥen neɣ ad qqimen? Wellah a Faṭima, lukan ufiɣ nekk ad qqimen. Nniɣ-as ad yi-d-acren axxam d dderya. Ad ferḥeɣ yis-sen uqbel ad mmteɣ. Lameɛna, ur cukkeɣ ara. Tu sais très bien, maman. Bɣiɣ ad qqimeɣ, mais je peux pas. J'ai mon travail là-bas. Xeddmeɣ, et en plus Sadi aussi ixeddem. Yerna, beaucoup plus, c'est maman. Tehlek. Lisa, yemma-s d tamuḍint, ur tezmir ara ad teqqim. Ad tezwir di yemma-s, tesɛa lḥeqq. Aql-i ad ruḥeɣ ihi nekkini. Ah non, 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 reste, ah! Acu kan theddremt akka? Ulac, am teqqar, tesɛiḍ lḥeqq, d lawan ad truḥeḍ. Awi tura ijifren-inem, ḍelq-it-id, awi. Ha, axxam fkiɣ leḥlawa, tawi-tt i yelli-m. Ha, tah. Efk-as ad tečč, tah. Am rnuɣ tatteffaḥt n Fransa, tagi čči-tt weḥd-m akked yelli-m, s takka ad teksi Belqasem. Ah. Awi tura winna. Ah. T'es généreuse, maman. Ah. Am fkeɣ taqendurt, am rnuɣ lfuḍa, ha-tt-ih. Am ttarraɣ di lferḥ, ncallah. Ya Rebbi ad yiɣzif leɛmer-im. Ncallah. Leɛnaya-m wi d-rni tin ad tawiɣ i yelli. Axaṭ. Err-iyi-d kan taqedduḥt-nni, ah. Qqimem di lehna ihi. Awi tayeḍ yid-m. Azekka s-iniɣ i Belqasem, amer ad d-uɣaleɣ ad nseɣ. Bye bye, Nana. En fait, elle est très gentille. Mais dis-moi, ayɣer tqesdeḍ-iyi? Ayɣer qesdeɣ-kem? Nekk kkateɣ, kkateɣ amek ara truḥ, kemm ad s-teqqareḍ qqim, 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 qqim. Mais ça se voit qu'elle est gentille. Ah. Nettat teksa-kem-id seg iḍarren almi d aqerru. Lukan tefhimeḍ acu m-d-nniɣ, ad s-tefkeḍ rrkel ad tt-tawiḍ am ccir ar berra. Wa Belqa. Ey. Ah, acu? Anda iruḥ weɣyul-ik, ilɛeb? Atan, atan, ruḥ. Assalamu ɛlikum. Ala, salam a Saɛdi. Ah, mazal-iken waqil? Mazal. Allah yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ata ad tfak, ata ad tfak. Amek ad kkatem neɣ ad tettwatem? Awa, fkiɣ-asen ṭṭriḥa. Wallah. Ala, ba. Dɣa d tin i ttarjuɣ, ha-tt-a. Ha-tt-a tedda-m-n, ṣaḥitu. Waya. Dɣa swaswa kan ad nruḥ. Ah, d awal ad nruḥ ma yehwa-yak. Ula niɣ temsawa ɛla xir, ṣaḥa sḥurkum. Ṣaḥa sḥurkum. A Belqa, iɣak, ya Rebbi lweɛd ameqbulen. Ncallah, jmaɛin. Ya Rebbi kul ass akka. Wa tabergat, ad truḥeḍ? Awi sɣur-i kra n tqelbelluzin ɣef tqesṭ-nni ɣef teḥkiḍ akken izgelli. A Lwennas. Anɛam. Efk-as-id i Dda Bergaz ad yawi kra n tqelbelluzin ad iseḥḥer yis-sent, efk-as-id. Yerbeḥ a Krimo. Acḥal? Efk-as-id rebɛa neɣ setta. Dagi llant xemsa. Eh, maɛlic. Yerbeḥ, tout de suite ad tent-id-xedmeɣ. Ala, ak a Krimo. Nekk ass-agi ɣer ɣur-i i iḥellel. Ḥala ayen i ixelleṣ Belqasem. Eh, maɛlic. Awi-d sɣur Belqasem. Ah, ma kagi, oui. Anta ya Bergaz? Awi-tent xas i tagi, ur sɛiɣ ara takarṭunt. Yalla, yalla. Meɛna err-iyi tagi. Ih. Ad k-ččeɣ. Ih. Aya, ciao, lehna, ṣaḥa. Akka. Voilà. Ihi, a Dda Belqasem, ɣur-k 444 000. Akked tneggura-agi, ṣafi 464 000. Amek, ad txellṣeḍ tura neɣ? Ah, xaṭi, ma asma txellṣeḍ, ad ak-xellṣeɣ. Ah, nuẓaḍ, nekkini ur ḥemmleɣ ara kridi. Mais maɛlic. Netta ur yesɛi ara, zgelli yeqqar-as, ha? Efk-asen kullec ad nekk ad ixelṣen. Ma meqqret tfakturt? Ma meqqret? Tixres kan, tixres. Wa Belqa! Ur ttagad ay aḥbib, ur ttagad, ur k-ttaǧǧaɣ ara dagi. Ziɣ ur yi-ttaǧǧaḍ ara. Meɛna, tasa tfuk. Aḍiḥan yebda. Ruḥ ad txellṣeḍ a Sɛid a mmi. D nekk ara ixellṣen ass-agi a Dda Belqasem, d nekkini. A Lwennas. Anɛam. Ini-d kan acḥal ad txellṣeḍ? Ṣafi 464 000. 464 000. Yerbeḥ. Ata 500 000. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tu gardes la monnaie. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Mliḥ. Ihi, ṣaḥa sḥurkum. Ṣaḥa sḥurkum, lakum, ṣaḥitu. Akken a Sɛid a mmi, akken yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ruḥ, ruḥ. Ruḥ, ɛeddi. Yalla Belqa, ruḥ, ruḥ, ruḥ ad trekbeḍ di ṭumubil, ruḥ. Ya bergaz, i tt-ilawi. Ur iɛeyyu ur yettaɛdaz, ur iɛeyyu ur yettaɛdaz, yeṭṭenṭun yettnagaz, yeččeqlil-itt lǧudit, yeččeqlil-itt lǧudit. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz, ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya bergaz. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad t-ḥerzeɣ. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad t-ḥerzeɣ. Bergaz ɣef argaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, d kulci-w, d lɛezz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Gar iḍebsiyen yettɛawaz, ma itett alamma yettwaɣ, ma itett alamma yettwaɣ. Annaɣ a Bergaz! Bergaz mačči kan d isem, kulci-nnes d lexsem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Bergaz mačči kan d isem, kulci-nnes d lexsem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Krim-nni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem. Ur yefhim, ur ifehhem, d ṣṣameṭ d ameqnin, d ṣṣameṭ d ameqnin. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Čaqlala d wemdebbaz, čaqlala d wemdebbaz. Ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya bergaz. Ya bergaz, vive Lǧudi.